purified faith, sinx jiex nyei sienx fim nor. Mbuo buatc douz naaic ninh longc sinx nyei, mbuo buatc douz naaic hnangv sinx jiem oc, sinx nyaanh. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim oc, yiem mbuo maengc hnangv nor. Sorng mbuo maaih Ging-Sou naaiv i yiemc Ging-Sou oc, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc, Hebrew Sou 11 zaang. Mbuo gorngv naaic 11 zaang naaic ndaauv naaic hnangv haih gorngv duqv nzengc oc, mbuo mangc oc, 11 zaang hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc, Hebrew Sou 11 zaang oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Janx nyei waac heuc purified faith, sinx jiex nyei sienx fim. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc, Hebrew Sou 11 zaang. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi da'yietv doqc mbuo mangc jienv oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang, yie yiem wuov da'luoqc yiemc doqc jienv mingh taux da'cietv yiemc oc. Ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Mbuo buatc lorqc, se gorngv mbuo nyei sienx fim duqv sinx jiex daaih Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo duqv haaix nyungc oc? Duqv Tin-Hungh ceng, duqv Tin-Hungh taaih, duqv njang-laangc naaic gorngv oc. Mv baac haaix nyungc sienx fim naaic benx sinx jiex nyei sienx fim? Hebrew Sou 11 zaang oc, Hebrew Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv, Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Naaiv oc, maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv haaix nyungc baac la'guaih sienx mv zeiz oc. Sienx fim naaic sienx Ging-Sou, sienx fim naaic sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx fim naaic sienx dongh Tin-Hungh ninh bun mienh douc waac daaih oc. Mbuo sienx naaic nyei, sienx Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac mbuo mangc taux yiem wuov Hebrew Sou 11 zaang yie zutv zunv bun mbuo mangc oc, haaix dauh mienh maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo mangc gaax hnangv nor, Hebrew Sou 11 zaang da'feix mingh taux 32 yiemc. Da'feix yiemc ninh gorngv weic Aa^mben maaih sienx fim, ninh hnangv nor maaih sienx fim, mbuo jangx duqv nyei yiem loz-ngaengc waac. Weic Enokv maaih sienx fim, mbuo jangx duqv nyei ninh hnangv nor maaih sienx fim. Weic Noyaa maaih sienx fim, yiem da'cietv yiemc. Yiem wuov da'betv yiemc ninh gorngv weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, mbuo jangx duqv Apc^laa^ham hnangv nor maaih sienx fim yiem wuov mbong wuov oc. Weic I^sakc maaih sienx fim, mbuo jangx duqv nyei yiem 20 yiemc. Yiem 21 yiemc ninh gorngv weic Yaakopv maaih sienx fim. 22 yiemc ninh gorngv weic Yosepv maaih sienx fim. Yiem 27 yiemc ninh gorngv weic Mose nyei diex maac maaih sienx fim. Mbuo hnangv nor maaih sienx fim oc. Haaix dauh baac duqv gu'nguaaz dauh nor gamh nziex gorx zoi njiec ndoqv nzengc m'jangc dorn oc. Mv baac Mose nyei domh mienh maaih sienx fim, ninh mbuo liouh jienv ninh. 30 yiemc ninh gorngv weic I^saa^laa^en maaih sienx fim. 31 yiemc ninh gorngv weic Laa^hapc maaih sienx fim. Mbuo buatc lorqc, I^saa^laa^en mienh mingh taux Ye^li^ko Zingh, mv dauh sieqv dorn oc, ninh maaih sienx fim, ninh hnangv nor zoux. 32 yiemc ninh gorngv, Yie gorngv, yie aengx oix zuqc gorngv jienv mingh fai? Naaiv ninh fiev Hebrew Sou mienh gorngv, Yie saauv deix mienh naaiv camv naaiv, yie zuqc gorngv jienv mingh fai? Yie maiv maaih ziangh hoc gorngv Gi^nde^on, Mbaa^lakv, Saamsanx, Yepv^taa, Ndaawitv, Saa^mu^en caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh. Ninh gorngv yietc zungv douc waac mienh nduov camv nyei sienx fim naaic yie gorngv nzengc. Mv baac mv deix zungv naaiv mbuo buatc taux oc, sinx jiex nyei sienx fim. Mv deix mienh yiem Hebrew Sou 11 zaang naaic, mouz laanh mienh gorngv weic mv dauh mienh maaih sienx fim, weic mv dauh mienh maaih sienx fim. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo sienx fim naaic benx sinx jiex nyei sienx fim. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Ziouv bun Hebrew Sou 11 zaang njaaux taux yie mbuo yaac zoux zorng-zengx weic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv, zuqc hnamv Ziouv, zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo sienx fim mv zeiz gorngv la'guaih sienx mienh gorngv nyei sic, mv baac sienx dongh Ziouv gorngv nyei waac Ging-Sou, sienx Yesu zoux nyei gong yiem naaiv Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Weic naaiv Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc, yie mbuo sienx jienv Ziouv coc, yie mbuo nyei sienx fim naaic oix zuqc sinx nyei, Zaangc Diex. Zien jiem zungv zuqc sinx. Mv gunv gorngv sinx mbu'ziex nzunc yaac mv haih zien nzengc. Yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen yaac zuqc sinx yie mbuo sienx fim, Zaangc Diex. Weic naaiv gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih longc ziex nyungc daaih sinx. Yie mbuo buatc taux douz hnangv douz sinx mbong, Zaangc Diex, buov qui nzengc ziex nyungc, sinx ziex nyungc. Maaih ziex nyungc ndiangx nyei nyim ninh mv haih cuotv nyim. Se gorngv mv douz mv zieqc liuz, mv baac douz zieqc liuz bungx nqoi ninh nyim cuotv daaih, aengx maaih siang-ndiangx haih cuotv hnangv nor sinx. Yie mbuo nyei maengc yaac qiemx zuqc Ziouv sinx nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mv gunv gorngv yie mbuo Ziouv longc haaix nyungc sinx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv naaic se sinx yie mbuo nyei sienx fim. Maaih camv nyei yie mbuo maaih baengc, maaih camv nyei yie mbuo zuqc mienh ging-borqc, maaih camv nyei mienv hoic. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic baac Zaangc Diex, bun yie mbuo haih sienx wuonv yiem Ziouv, sienx wuonv Ziouv nyei waac, hiuv duqv dingc gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv yie mbuo. Weic naaiv nyungc-nyungc cuotv daaih se benx longx nyei sic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh bun yie mbuo haih mangc tong Ziouv nyei m'zing oc Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo oix maaih sienx fim hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang nyei. Mbuo doqc taux Hipv^lu Sou 11 zaang naaic, mbuo saauv taux ninh mbuo sienx fim naaic, maaih haaix dauh mv oix maaih nyungc sienx fim? Mbuo mouz laanh mienh oix maaih nyungc sienx fim nyei oc. Hnangv gorngv weic ninh mbuo maaih sienx fim, weic ninh mbuo maaih sienx fim. Mv baac mbuo maaih camv nyei mv oix mbuo nyei sienx fim zuqc sinx. Mbuo mv oix mbuo nyei sienx fim zuqc sinx oc. Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx ninh mbuo sienx fim? Corc mbuo saauv taux ninh mbuo, mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh deix zungv naaiv oc, ninh mbuo sienx fim naaic, Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx ninh mbuo sienx fim? Ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic? Sinx liuz ninh mbuo sienx fim naaic, mbuo buatc ninh mbuo hnangv haaix nor? Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac, mbuo buatc taux ninh mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo jaa nitv fatv Ziouv, jaa bungx hnyouv Ziouv. Mbuo buatc Hipv^lu Sou 11 zaang naaic, nzutv zunv gorngv nangv nyei nor, mbuo buatc taux, mbuo doqc sou, doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc taux, corc mbuo mangc buatc nzuonx nor, Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei sinx taux ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo gauh haih cing-nzengc, bun ninh mbuo gauh haih zien, bun ninh mbuo gauh haih ziepc zuoqv, bun ninh mbuo gauh haih wuonv, bun ninh mbuo gauh haih dingc, bun ninh mbuo gauh haih, mv daan gorngv bun ninh mbuo haih mangc duqv tong taux dongh ninh mbuo buatc nyei yiem naaiv seix zaangc nyei sic. Mbuo nyei Ziouv se hnangv daav nyaanh zaangc nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei Ziouv naaic hnangv daav nyaanh zaangc. Yie mv daav jiex nyaanh oc, mv baac yie buatc zinh ndaangc yie faix buatc mienh daav nyaanh. Mv gunv gorngv ninh mbuo daav nyaanh fai ninh mbuo longc douz sinx oc, mbuo nyei Ziouv naaic hnangv daav nyaanh zaangc nor, longc douz sinx, longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc. Mbuo maaih haaix nyungc gauh jienv jiex oc? Yiem mbuo maengc naaic haaix nyungc gauh jienv jiex Ziouv nor, Ziouv dorh ziex nyungc daaih sinx naaic, liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mv daan naaic hnangv nor hnangv, mbuo buatc taux oc, yiem meih mbuo ganh nyei buonv-deic maengc oc, Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo nyei maengc? Longc haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim oc? Mbuo maaih nyei oc, maaih nyungc baav naaic. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, maaih deix nor ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv baengc fai? Maaih deix oc, ninh mbuo maaih baengc daaih yiem ninh mbuo maengc nor, zanc-zanc sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh, bun zanc-zanc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, bun zanc-zanc ninh mbuo hnamv taux tin-dorngh nyei jauv, bun ninh mbuo mv guei taux baamh gen nyei sic. Maaih deix oc, ninh mbuo maaih kouv naanc nyei sic. Maaih deix maaih sin kouv, maaih deix maaih hnyouv kouv, maaih deix maaih lingh wuonh nyei kouv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc kouv naanc, kuonx naanc yiem ninh mbuo maengc, sinx ninh mbuo sienx fim. Maaih deix maaih mienh oc, maaih mienh hnangv ceix nor zanc-zanc baqv ninh mbuo. Ninh mbuo buatc taux fai mienh zoux hoic ninh mbuo fai mienh gorngv hoic ninh mbuo fai mv gunv mienh zoux hoic fai maaih deix yiem gong nyei dorngx, maaih deix yiem laangz zong nyei dorngx, mv gunv haaix nyungc baac maaih deix mienh hnangv nor zoux sinx mbuo nyei sienx fim. Mv baac maaih deix oc, mienv oc, hnangv Yopv nyei maengc nor, mienv oc, hoic ninh, bun ninh sinx ninh sienx fim. Mienv hnangv nor zoux oc, bun Tin-Hungh gorngv nyei waac gengh zien. Mangc gaax, wuov dauh mienh gengh ziepc zuoqv nyei, mv gunv mienv ndongc haaix hoic ninh, ninh ziepc zuoqv nyei, mv zoux haaix nyungc zuiz dorngc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Maiv gunv longc haaix nyungc sinx oc, maiv gunv gorngv mbuo nyei maengc zuqc longc haaix nyungc sinx, zuqc haaix nyungc sinx oc, sinx nyei ziangh hoc naaic mv maaih dauh oix. Sinx nyei ziangh hoc naaic, yiem jienv sinx nyei ziangh hoc naaic, aqc gorngv mbuo buatc mienh sinx nyaanh oc, mbuo buatc douz zieqc jienv nyei ziangh hoc naaic, mv maaih haaix nyungc yaauc oc. Mbuo buatc ga'naaiv mbueix jienv ziangh hoc yiem mbuo maengc naaic daaih hnangv nor, maaih ziex nyungc naaic mv yaauc nyei sic yiem mbuo maengc cuotv daaih. Zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic mbuo mv oix lorqc, mv baac zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic mbuo yaac haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv daan gorngv haih nitv fatv Tin-Hungh hnangv oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo yaac zuqc sienx Tin-Hungh zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic. Naaiv gengh jienv gorngv, sinx nyei ziangh hoc naaic gengh mun, gengh kouv, gengh nzauh, gengh mv hungh hec. Nzunc baav naaic zungv haaix jangx, mbuo zungv haih jiez gorn haih cai Tin-Hungh, haaix jangx Tin-Hungh ninh mv cau fiem taux mbuo, haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo, dongh mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Zuov taux mbuo doqc taux Ging-Sou nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv naaic ninh yietc liuz mv leih go mbuo. Haaix zanc mbuo haiz Tin-Hungh leih go mbuo naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv ninh yietc liuz mv leih go mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv. Nzunc baav mbuo haaix jangx Tin-Hungh mv hnamv mbuo, weic zuqc mbuo ganh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. Tin-Hungh ninh zanc-zanc hnamv mbuo. Hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo, bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Ninh njoux liuz mbuo, ninh hnamv mbuo yietc liuz. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv zeiz hnangv mbuo nyei hnamv nor, faaux faaux njiec njiec. Ninh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv oc. Ging-Sou ninh gorngv, yie hnamv mienh nyei hnamv naaic yietc liuz nyei hnamv. Mv baac weic ninh hnamv mbuo yietc liuz oc, wuov nzunc hnoi naaic dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nyei sic naaic, mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc naaic duqv longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv longx nyei jauv. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv, Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei sienx fim, gaatv guangc dongh mbuo haih bun mbuo, gaatv guangc dongh mbuo mau nyei dorngx, gaatv guangc dongh ziangh mbuo nyei dorngx aqv. Haaix nyungc ziangh mbuo nor, tor jienv mbuo njiec, bun mbuo gauh haih leih go Ziouv. Tin-Hungh oix gaatv guangc deix sic mingh, bun mbuo haih gauh heng yiem mbuo nyei maengc, gauh haih nitv fatv. Hnangv Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo zuqc tiux oc, tiux mingh mangc dingc Yesu, mv dungx bun haaix nyungc yiem mbuo nyei ga'hlen daaih haih tor haih baeng zuqc mbuo. Oix zuqc gaatv guangc dongh haih bun mbuo dongh haih mau nyei dorngx, haih mbuo haih zorqv mbuo dorngx, haih torngv Tin-Hungh nyei dorngx oc. Hnangv mbuo hoqc linc sin zaangc nor, sinx liuz nor, mbuo nyei sienx fim yaac gauh haih wuonv. Yie duqv 2 hnyangx aqv, mv duqv hoqc linc sin zaangc. Liuz jiez gorn yangh jauv, zungv nangc haih yangh. Liuz ih zanc jiez gorn haih kekv deix mingh tiux mv dien, janx gorngv heuc jog, zungv gaengh haih tiux benx. Weic zuqc zuqc hoqc linc hnangv nor, weic zuqc meih nyei zaux naaic hngongx mi'aqv, zinh ndaangc zoux gorngv naaic hngongx mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo lauh deix mv zoux naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc heuc janx tengx meih wuotv, oix zuqc zoux ziex nyungc nyei. Mbuo lingh wuonh nyei sorngx qaqv, lingh wuonh nyei sinx yaac zuqc hnangv nor, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc hnangv nor. Sorng mbuo lauh deix oc, hnangv nyungc zeiv mbuo mv nyanc Tin-Hungh hnaangx lauh deix oc, mbuo mau gorngv mbuo nyanv mienh oc, mbuo liemh zeih oix nyanc nor haih hoic mbuo nyei. Hnangv mbuo mv nyanc hnaangx lauh daaih nor, mbuo zuqc nyungc-nyungc nyanc deix nyanc deix nyanc deix, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc hnangv nor. Sinx liuz nyei sienx fim naaic, mv daan gauh cing, mv baac gauh wuonv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux sinx jiex nyei sienx fim nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Sienx jiex nyei sienx fim nyei eix leiz naaic oc, oix maaih sinx jiex nyei sienx fim nyei mienh oc, oix zuqc benx sienx Yesu nyei mienh. Sorng mbuo mv sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zuqc ninh sinx mbuo nyei sienx fim oc. Duqv siang-yungz jiex daaih mienh oc, cingx daaih haih hlo yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, mbuo se daaih zuqc sinx mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, zuqc sinx mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 26 yiemc gorngv, Baulo ninh gorngv, Meih mbuo yietc zungv weic sienx Giduc Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv oc, mbuo zuqc benx, ndaangc mbuo haih sinx mbuo nyei sienx fim oc, mbuo zuqc benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo zuqc sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh liuz mbuo, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu liuz, mbuo nyei sienx fim se daaih qiemx zuqc sinx oc. Naaiv hnangv nor nyei, sienx fim naaic bungx nzengc hnyouv. Yie gorngv joux waac eix leiz hnangv nor, sienx fim naaic ninh eix leiz naaic bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh naaic cingx daaih zuqc duqv ninh sinx mbuo oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo buangh zuqc sic, mangc gaax mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac nyei fai, naaic sinx mbuo nyei sienx fim oc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Sienx nyei mienh naaic biux mengh oc, yiem ninh mbuo ziangh nyei maengc, yiem ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv yiem ninh mbuo gorngv nyei waac. Maaih camv yaac mbuo mienh sienx Tin-Hungh, mbuo gorngv liuz mv deix waac zeiz oc, longc nzuih nyiemc zeiz nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Naaic maaih i kang oc, nzuih nyiemc naaic mienh haiz oc, mv baac hnyouv sienx naaic benx nduov mbuo ziangh nyei maengc caux zoux nyei sic. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, cuotv nyei sic naaic weic sinx mbuo nyei sienx fim. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor mbuo mangc oc, sinx fai janx nyei waac heuc purify oc. Ninh eix leiz naaic zorqv guangc nqoi. Eix leiz naaic hnangv nor, zorqv guangc nqoi, bun nqoi zien caux jaav nyei. Mbuo buatc ninh mbuo sinx jiem nor, ninh mbuo buov daaih liuz, bun wuov jiem-nqaiv, nyaanh nqaiv bun nqoi mingh liuz, zien jiem se daaih yiem dingc. Naaiv sinx naaic hnangv nor nyei, bun nqoi zien caux jaav nyei. Mv daan naaiv oc, zorqv nqoi mv cing-nzengc nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv cing-nzengc nyei ga'naaiv zorpc zuqc jiem nor, mbuo zuqc sinx jiem. Naaic hnangv nor nyei, mv zien nyei oc, hnangv sinx guangc hnangv yie gorngv nor, mbuo mv gunv gorngv jiem-nqaiv fai nyaanh nqaiv fai gorngv sinx wuom oc, mbuo zorqv la'fapv guangc wuom mingh hnangv nor nyei. Hnangv sinx guangc hnangv nor, sinx sienx fim naaic maaih eix leiz gorngv mbuo sinx guangc zuiz yiem mbuo nyei maengc oc. Mv daan naaiv bun nqoi mv cing-nzengc nyei caux cing-nzengc nyei, bun nqoi zien nyei caux mv zien nyei, weic zuqc nzunc baav la'mbuo sienx mv zien nyei oc. Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo, bun mbuo haih sienx zien nyei, zorqv mv zien nyei cuotv mingh. Nzunc baav mbuo baamz zuiz oc, Tin-Hungh nyei waac haih sinx mbuo daaih zorqv guangc zuiz mingh, bun mbuo haih zoux zien nyei sic. Weic naaiv oc, hnangv Yaagorpc Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv fatv meih mbuo. Zuiz-mienh aah, mbuo muangx, zuiz-mienh aah, oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah, oix zuqc nzaaux nzengc meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Sinx naaic hnangv nor oc. Nzaaux nzengc buoz, nzaaux nzengc hnyouv nor, mbuo hiuv duqv buoz naaic, mbuo longc buoz nzaaux. Mbuo mingh ndau muoqv liuz buoz la'hopv oc, mbuo zuqc nzaaux. Nzaaux buoz naaic bun la'fapv caux nie fai la'hopv nyei sic cuotv mbuo nyei buoz mingh, leih nqoi mingh. Sinx naaic hnangv nor nyei, cuotv mbuo nyei buoz mingh. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor sinx oc? Mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor bun cing-nzengc daaih oc? Hnangv haaix nor nzaaux cing-nzengc oc? Yiem mbuo nyei hnyouv naaic fai gorngv nzaaux buoz cing-nzengc oc? Hnangv jiem zuqc douz buov sinx nor, mbuo buatc nzunc baav naaic mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei sienx fim naaic zuqc douz buov sinx. Hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, ziex diuh mbuo baaux nzung naaic, mbuo buatc mienh duqv buov liuz, ninh mbuo maengc duqv buov sinx liuz oc, ninh mbuo sai fiev cuotv nzung daaih. Mbuo mangc nyungc zeiv oc, hnangv mbuo buatc taux mbuo baaux ziex diuh nzung ndaangc, maaih dauh janx-muangh dorc nor, ninh mbuo heuc Fanny Crosby. Mv dauh janx-dorc naaiv oc, ninh faix nyei gu'nguaaz ziangh hoc ninh ndie-sai yiem, zinh ndaangc lauh haic, ziex baeqv hnyangx daaih, faix nyei ziangh hoc oc, ninh ndie-sai yiem mingh mingh, liuz ninh m'zing mun daaih oc, liuz ninh mbuo zorqv youh daaih nzaatv ninh m'zing, gorngv nzaatv duqv nongx, nzaatv liuz ninh zanc m'zing maengh mingh. Zoux gu'nguaaz nyei ziangh hoc hnangv naaic, m'zing mbuov mienh mangc mv buatc m'zing maengh mingh. Mv baac mv dauh janx-dorc oc, fiev 2000 diuh nzung. Ninh m'zing maengh mingh oc, ninh fiev duqv 2000 diuh nzung. Ninh nyei nzung naaic maaih deix mbuo Iu-Mienh corc baaux nyei, yiem mbuo nzung sou oc, ninh baaux nzung, Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Jangx daaih, yie haaix zanc mau tov Ziouv tipv qaqv. Mbuo jangx duqv deix nzung nyei. Naaic mbuo baaux naaic yietc zungv naaic dongh mv dauh janx-dorc ninh fiev daaih oc, weic zuqc ninh nyei maengc naaic duqv sinx jiex. Mienh naaic gaax ninh oc, Meih yietc liuz mv duqv buatc jiex njang nyei sic naaic maaih hnangv nor? Ninh gorngv, o, mbuox mienh, ninh gorngv, Meih mv cau fiem fai? Meih mv haiz guaix meih ganh fai? Guaix Tin-Hungh fai? Ninh gorngv, O, yie duqv buatc njang wuov nzunc naaic, dongh da'yietv jiex wuov dauh mienh yie buatc naaic, Yesu. Taux ninh daic ninh duqv buatc Yesu, ninh gorngv naaic ninh m'zing duqv buatc da'yietv jiex nzunc naaic, dongh ninh buangh Yesu aqv. Fiev m'zing maengh mienh cuotv seix daaih, mienh an dorngc ndie ninh m'zing mingh. Liuz mv baac naaic ninh kouv gorx, ninh faix nyei cuotv seix hnangv dauh ninh die daic mingh. Orqc, liuz nzunc ninh maa naaic zuqc zoux gong uix ninh, mingh ndau mingh ndau mienh tengx ninh dorh. Ninh duqv 8 hnyangx hnangv fiev da'yietv jiex diuh nzung. Yiem ninh hnyouv fiev daaih ceng Tin-Hungh orqc. Liuz yiem naaic daaih fiev 2000 diuh nzung. Liuz mbuo buatc taux naaic weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh nyei maengc duqv sinx liuz. Ninh daaih orqc, buatc ninh sienx fim gengh wuonv gorngv ninh fiev nzung naaic, corc mbuo baaux nzung naaic mbuo mv sienx gorngv naaic cuotv seix daaih mienh an ndie ninh m'zing maengh liuz baaux daaih hnangv nor. Mv baac maaih dauh, mv dauh mienh naaiv hnangv nor, mv dauh mv diuh nzung naaiv mbuo corc baaux gauh hnangv maiv dauh janx-gorx ninh mbuo heuc Horatio Spafford nor, ninh gorngv mv naaiv ninh auv-jueiv orqc ndortv koiv daic mingh. Ninh taux norm dorngx ninh gorngv, ninh taux norm dorngx ninh auv ninh fu'jueiv ndortv daic mingh. Ninh fiev diuh nzung ninh gorngv, Baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Haaix dauh haih fiev nyungc nzung orqc? Gengh longx haic, gengh longx haic yie lingh wuonh nor, diuh nzung mbuo jangx duqv nyei. Ninh nyei maengc mv duqv sinx jiex naaic, ninh mv haih fiev nyungc nzung nyei. Gengh longx haic, gengh longx haic. Meih gorngv mbuox mienh maah, meih nyei auv caux meih nyei fu'jueiv ndortv norm dorngx daic, ninh nzuonx jienv taux nor, ninh mbuo nzuonx ndaangc taux norm dorngx ndortv norm koiv daic, ninh taux wuov meih gorngv meih nyei fu'jueiv ndortv norm dorngx daic, meih auv ndortv norm dorngx daic, ninh haih fiev diuh nzung daaih gorngv, Gengh longx haic, gengh longx haic yie lingh wuonh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Maaih Tin-Hungh zoux gong sinx ninh sienx fim orqc. Ninh mbuo nyei maengc naaic zuqc mun, zuqc kouv, zuqc nzauh, zuqc baengc hoic. Maaih ziex dauh yiem naaiv naaic, ninh mbuo fiev nzung, mbuo baaux nzung naaic, 300 hnyangx nzung naaic mbuo baaux naaic orqc. Maaih deix mbuo baaux mv deix nzung mbuo gorngv haiz loz-hnoi nzung orqc. 300 hnyangx nzung naaic, mouz laanh mienh ninh mbuo fiev nzung mienh naaic, ninh mbuo zuqc sinx jiex ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo se fiev daaih hnangv nor. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Naanc zingh ging-borqc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv naaic sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih sienx wuonv, fai bun mbuo haih tuix bouc i diuc hnangv. Mbuo buangh zuqc mv deix naaiv sinx nyei jauv naaic, mbuo sinx nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh fai mbuo haih tuix bouc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Bun mbuo mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic zien fai mv zien nyei. Zien nyei sienx fim nor, jaa sinx jaa wuonv. Mbuo sienx fim, jaa nyei sienx fim nor, jaa sinx nor, jaa leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo mangc taux dongh mienh buangh zuqc kouv naanc nyei sic, buangh zuqc hoic nyei sic, buangh zuqc dongh ninh mv bieqc hnyouv nyei sic. Mbuo mangc gaax ninh mbuo gengh zien sienx fai mv zien sienx, dongh norm ziangh hoc mbuo buatc duqv cing oc. Buatc ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh fai buatc ninh mbuo leih go Tin-Hungh naaic, mbuo buatc taux zien jiem naaic jaa sinx jaa zien nzengc hnangv. Jaa jiem nor buov liuz nor mv benx haaix nyungc mi'aqv, mbuo buatc taux. Mv zuqc buov camv nzunc mbuo hiuv duqv naaic jaav mi'aqv. Ndaawitv Hungh Diex oc, ninh buangh zuqc kouv naanc liuz ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv oc, Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc yie baamz zuiz dorngc. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 67 yiemc. Kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaic, nzunc baav Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc nyei sic. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv ninh mv gaengh zuqc kouv nyei ziangh hoc naaic ninh baamz zuiz dorngc. Mbuo jangx daaih haaix, ninh njien-youh ziouc oc, mbuo buatc ninh zoux hungh ziouc ninh zoux haaix nyungc zuiz? Buatc mienh auv oix, ninh zorqv mienh nqox nduov daic, zoux ziex nyungc waaic sic oc. Nqa'haav mbuo buatc taux ninh buangh zuqc kouv naanc ninh hnangv nor zoux. Ninh gorngv, mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Yiem Singx Nzung Sou oc, mbuo 51 zaang ninh hnangv nor zoux, ninh nyiemc zuiz ninh fiev liuz oc. Ninh yiem naaic daaih mbuo buatc ninh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Mbuo mv yienc nyei, zuqc sinx naaic haih bun mbuo goiv hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Zuqc sinx naaic bun mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei mienh buangh zuqc kouv naanc naaic, mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh bun meih duqv longx, tov Tin-Hungh bun meih duqv longx, zeiz lorqc, ninh mbuo oix gorngv hnangv nor haiz oc. Mv baac deix baav naaic ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc naaic, ninh mbuo corc baamz jienv zuiz nyei. Naaic Ndaawitv naaic sienx Yesu nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Maaih camv nyei oc, benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh naaic, ninh mbuo mv buangh kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo corc baamz jienv zuiz mingh. Zuov taux ninh mbuo buangh kouv naanc liuz, ninh mbuo se haih nzuonx daaih, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, ih zanc yie nzuonx daaih lorz Ziouv. zuqc sinx bun mbuo haih goiv hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv weic haaix diuc, se gorngv mbuo buangh zuqc oc, mv gunv gorngv haaix nyungc baac mbuo naaic gaax mbuo buangh zuqc naaic, hnangv nor sinx mbuo nyei sienx fim. Yie sienx gorngv mv maaih haaix nyungc cuotv daaih benx za'bouc nyei sic oc. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, Tin-Hungh ninh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax hnangv nor sinx oc. Baulo ninh gorngv, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Ninh gorngv ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc, mbuo buatc haaix nyungc da'yietv jiex nyungc? Da'yietv jiex nyungc oc, sienx fim se ndaangc jiex nyungc oc. Sienx fim mv daan gorngv benx buonv-deic nyei maengc, sienx fim naaic ziouc benx jiu-baang nyei maengc. Mbuo sienx fim yiem mbuo ganh buonv-deic maengc naaic, mbuo zuqc maaih sienx fim nyei Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo gapv zunv benx jiu-baang mienh, mbuo yaac maaih zuqc maaih jiu-baang nyei buonv-deic maengc sienx fim. Mbuo nyei jiu-baang hnangv nor sienx oc Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv nyei sienx fim naaic, haaix gorngv ndaangc jiex wuov nyungc bun mbuo mangc taux sienx fim naaic mv zeiz gorngv ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac mbuo muangx longx oc. Sienx fim mv zeiz ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac, oix zuqc ndorqc yiem mbuo zoux nyei sic fai ziangh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo sienx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei oc, mv baac ninh mbuo ziangh doix-dekc taux ninh mbuo sienx nyei. Naaic mv maaih sienx fim oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Naaic mv zeiz sienx fim. Sienx fim naaic sienx dingc Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh. Mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo sienx ei Tin-Hungh ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. M'deix mienh maaih sienx fim haaix nor, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor ziangh ei Tin-Hungh nyei maengc ndongc haaix camv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx fim, mv zeiz gorngv ninh mbuo sienx duqv ndongc haaix lauh. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv norm waac-beiv aqv, maaih deix mienh lungh ndorm zanc nziouv gorn mingh zoux ndeic, mv baac duqv zingh nyeic fih hnangv nyei. Maaih deix mienh hmuangx nzengc mingh zoux oc, mv baac duqv zingh nyeic fih hnangv nyei. Weic zuqc nziouv deix mienh mingh oc, deix baav naaic ninh mv longc hnyouv zoux fai? Fai longc hnyouv zoux fai oc? Mv baac maaih deix hmuangx nzengc mingh oc, ninh longc hnyouv zoux nyei. Sienx fim naaic sienx dingc Tin-Hungh waac, mv gunv mbuo sienx duqv 30 hnyangx fai 40 hnyangx fai 50 hnyangx fai 1 hnyangx fai oc, mangc gaax mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv haic bun mbuo mangc taux sienx fim naaic, hnangv yie gorngv nor, sienx fim naaic benx ndorqc taux lingh wuonh nyei wangc siangx, fai gorngv lingh wuonh hnangv haaix nor hlo. Mbuo nyei sienx fim naaic ndorqc yiem mbuo ziangh caux zoux nyei sic. Mbuo nyei sienx fim naaic benx ndorqc taux mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor wangc siangx, meih nyei spiritual oc, meih nyei lingh wuonh nyei jauv, meih nyei, mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor sienx fim naaic mv zeiz hnangv yie gorngv ndorqc taux yiem mbuo gorngv nyei waac. Maaih deix mienh nor gorngv waac haih gorngv gorx, gorngv waac yaac gaam, gorngv waac yaac haih zieqv leiz gorx, gorngv waac daaih haih ziangh kuh muangx gorx nor. Mv baac mbuo mangc mbuo ziangh nyei maengc mv zeiz. Gorngv waac yaac yuoqc gorx mienh, gorngv waac gaam gorx mienh, gorngv waac zieqv leiz gorx mienh. Mv baac ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo kungx gorngv hnangv. Weic naaiv sienx fim naaic mv zeiz ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac yiem mbuo zoux nyei sic caux ziangh nyei maengc. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc, haiz nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ganh nyei hmien nor, mangc liuz ziouc la'kuqv mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 22 taux 24, sienx fim naaiv oc, sinx nyei sienx fim naaic ndorqc yiem mbuo ziangh nyei sic. Yiem naaiv mbuo daaih naaiv mbuo muangx doz longx haic aqv. Mbuo haiz oc, mbuo haiz liuz doz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz nzuonx mingh mbuo hnamv Tin-Hungh oc, dongh Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Mbuo maiv hnamv Tin-Hungh zorqv mbuo mv hiuv ninh nyei waac, mv hnamv ninh nyei waac. Liuz mbuo hnamv ninh nyei waac liuz mbuo nzuonx mingh mbuo ei jienv zoux. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic mv zeiz kangv, mv zeiz gorngv yie mingh muangx liuz doz gaux mi'aqv, mienh douc doz daaih yie muangx liuz gaux mi'aqv, yie hiuv duqv mi'aqv gaux mi'aqv, mv zeiz. Meih hiuv duqv naaic mv gaux, meih zuqc hnamv oc. Meih mv hnamv naaic meih mv haih ei, meih zuqc ei jienv zoux. Ei nyei mienh naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh doz. Tin-Hungh doz naaic jaa maaih jaax-zinh bun jaa hnamv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo zanc-zanc oix doqc, zanc-zanc oix muangx Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc oix daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gengh maaih jaax-zinh gorx jaaix gorx bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh gaux gorx bun mbuo mv fungc aqv. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor sinx mbuo nyei sienx fim. Ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic, Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux mbuo mbungv-fim mbungv-daux nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 22 taux 23 gorngv, meih mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem daic mingh nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Mv yiemc Ging-Sou naaiv corc dorh yiemc daaih porv nor, mbuo oix hnangv nor sinx meih sienx fim. Mv yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Meih mbuo ei jienv zien leiz zoux ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Meih mbuo ei jienv zien leiz zoux ziouc bun mbuo hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu gorx-youz. Naaiv i nyungc oc. Se gorngv mbuo buatc mbiuv nor hnangv nor, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc, nor mbuo nyei hnyouv oc duqv Tin-Hungh fioux benx cing-nzengc daaih. Se gorngv maaih Tin-Hungh fioux cing-nzengc nyei hnyouv nor, yaac maaih hnyouv haih hnamv gorx-youz. Weic naaiv mbuo mv haih hnamv gorx-youz se gorngv mbuo nyei maengc mv duqv fioux cing-nzengc. Naaiv mbuo mangc taux mv maaih mienh gorngv ninh mbuo haih hnamv mienh, se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv duqv fioux cing-nzengc nyei jauv. Ninh mbuo hnamv naaic hnamv ninh mbuo nza'hmien buonc, hnamv mangc gaax ninh mbuo haih duqv nyungc longx hnangv. Ninh mbuo mv zeiz hnamv dongh hnangv Yesu nyungc hnamv, benx siev nyei hnamv. Mbuo mv haih maaih benx siev nyei hnamv oc. Siev nyei hnamv naaic buatc mienh zoux dorngc nor mbuo zuqc mbuox mienh, buatc mienh ndortv kuotv mbuo zuqc mbuox mienh, dongh nyungc hnamv aqv, mv maaih. Mv nyungc hnamv naaiv kungx nduqc nyungc hnangv. Naaiv yiemc Ging-Sou naaic njaaux taux mbuo gorngv oc, oix zuqc sinx nyei sienx fim naaic oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh naaic oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ei Tin-Hungh waac nyei mienh naaic duqv mbuo nyei hnyouv nzaaux nzengc. A'jang mbuo doqc taux nyei Yaagorpc Sou ninh gorngv, zuiz-mienh aah, oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei buoz. Orqv nyei mienh aah, oix zuqc fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv nor. Mv yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv hnangv nor haih nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv weic mbuo ei jienv zien leiz zoux. Tin-Hungh nyei waac se zoux zien leiz. Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx Apc^laa^ham yiem wuov mbong oc, mbuo jangx duqv haac? A'jang mbuo doqc taux Hipv^lu Sou 11 zaang oc, mbuo jangx duqv Tin-Hungh hnangv nor sinx Apc^laa^ham yaac yiem wuov mbong sinx. Mv dauh lorqc ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh yietc dauh benx domh, benx yietc dauh butv-zoih mienh maaih ziex nyungc nyei. Tin-Hungh gorngv ninh yaac bun ninh fun-faqv buangv nzengc lungh ndiev. Mv baac gox nzengc mv maaih gu'nguaaz. Ninh auv gorngv, meih gox nzengc mv siau aqv, meih ganh ei meih za'eix maaih gu'nguaaz maah. Ninh ei ninh ganh za'eix zoux oc, gan ninh nouh beiz duqv dauh gu'nguaaz daaih. Mv baac weic zuqc ninh hnangv nor zoux dorngc oc, ih jaax hnoi ziex cin hnyangx da'naaiv daaih, m'deix i dauh nyei fu'jueiv fun-faqv, I^saa^maa^en caux I^sakc nyei fun-faqv mborqv jaax ih zanc yiem ih hnoi mbuo nyei lungh ndiev ninh mbuo corc mborqv jienv jaax. Corc mbuo mangc taux oc, mangc Palestinian Janx, mbuo mangc I^saa^laa^en Janx, mbuo mangc Arab Janx, mbuo mangc I^saa^laa^en Janx, hnoi-hnoi mborqv jienv jaax, ih hnoi corc mborqv jienv nyei. Weic mv dauh mienh zoux dorngc hnangv nor. Ninh gorngv ninh ei ninh ganh za'eix zoux oc, liuz ninh mv zuov Tin-Hungh. Liuz nqa'haav Tin-Hungh zungv laengz jienv bun ninh hnangv nor, ninh mbuo gox nzengc aqv, 90 hnyangx aqv. Liuz ninh maaih mv dauh dorn daaih, ninh hnamv gorngv mv dauh dorn zunc wuov dauh nouh beiz dorn caux jienv biaux. Mv gunv hnangv nor baac zoux doqc deix zunc biaux aqv. Mv baac hnangv nor mbuo buatc setv mueiz ninh maaih mv dauh dorn, ninh hnamv gorngv mv dauh dorn, mv dauh maaih nduqc dauh dorn hnangv zoux ninh douh zong oc. Hnamv gorngv mv dauh dorn gauh camv hnamv Tin-Hungh aqv, aav lamh. Liuz Tin-Hungh oix sinx ninh nyei sienx fim, Tin-Hungh gorngv dorh mv dauh dorn mingh ziec bun yie. Naaic mv maaih jiex hnangv nor, Tin-Hungh mv bun mienh ziec, ziec baamh mienh nyei, ziec Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz longc naaic longc saeng-kuv ziec hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh gengh mv bieqc hnyouv gorx, dorh jienv ninh dorn mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh sinx ninh sienx fim, dorh jienv ninh dorn mingh, ken jienv ninh dorn, ken jienv saeng-kuv, dorh jienv nzaangh mingh wuov mbong ziec. Dorh jienv faaux mbong, ninh dorn naaic gaax ninh, Die aac, mbuo faaux naaiv mbong oc, maaih saeng-kuv, maaih jienv zaangh la'haaix nyei, mv baac ziec saeng-kuv yiem haaix? Ninh die gorngv, Ziouv ganh liuc leiz. Dorh ninh dorn faaux gu'nguaaic mingh, heuc ninh dorn bueix jienv gu'nguaaic. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv hnangv nor mbuox ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv ninh longc ninh dorn zoux ziec. Tin-Hungh gorngv, Dingh jienv, yie buatc meih nyei sienx fim mi'aqv. Saeng-kuv yiem baengx wuov oc, bun wuov lomc wuov ninh dangv jienv maaih dauh saeng-kuv yiem jienv wuov, liuc leiz ziangx bun meih mi'aqv. Zorqv dauh saeng-kuv daaih ziec. Tin-Hungh hnangv nor sinx ninh nyei sienx fim oc, bun ninh zieqv duqv gorngv oc, meih maaih nduqc dauh dorn mv baac meih zuqc hnamv Tin-Hungh gauh jienv jiex hnamv naaic ninh. Tin-Hungh hnangv nor sinx ninh sienx fim. Mbuo jangx duqv Yopv hnangv haaix nor diev kouv sinx ninh sienx fim. Mv dauh mienh naaiv gan longx jiex Tin-Hungh yiem wuov saengv mienh. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh ziex nyungc longx jiex. Hnoi-hnoi mingh ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh nyei maengc naaic gan longx Tin-Hungh ziex nyungc nyei oc. Mv baac mienv daaih ki, mienv daaih gorngv oc. Tin-Hungh gorngv, Meih buatc nyei, mv dauh mienh naaiv ninh longx jiex wuov dauh mienh, mv zoux haaix nyungc zuiz, ninh gamh nziex Tin-Hungh hnangv. Mienv gorngv naaic, ninh, meih goux jienv ninh, meih ceix fuqv bun ninh daaih hnangv nor. Tin-Hungh gorngv, Hnangv zorqv nzengc yietc zungv fuqv. Yietc hnoi hnangv, fu'jueiv daic nzengc, saeng-kuv mienh nimc nzengc, ga'naaiv zorqv nzengc, nyungc-nyungc nzengc. Mienv corc mv buangv hnyouv daaih gorngv, Naaic meih goux jienv ninh, bun ninh sin longx nyei, ninh daaih hnangv nor. Mienv gorngv hnangv nor, meih hoic ninh sin duqv nyei, mv baac mv duqv hoic ninh maengc. Mienv hoic ninh butv baengc yiem ninh sin daaih, ninh auv gorngv naaic, Meih hngongx haic. Houv liuz Tin-Hungh zungv daic aqv. Hnangv ninh mienv gorngv nor ki oc, mv baac ninh gorngv ga'naaiv hngongx nyei auv oc. Ninh la'gaengv nyei cuotv seix, la'gaengv nzuonx seix, ninh mv zoux haaix nyungc zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor sinx ninh sienx fim. Naaiv yie gorngv nzengc bun mbuo mangc taux aac, mbuo buatc He^se^kaa^li^yaa mbuo jangx duqv haac, mv dauh louv zuqc daic aqv. Ninh gorngv, O Ziouv aac, tov meih. Ninh mv gorngv taux tov bun ninh duqv maengc ziangh oc. Mv baac ninh gorngv da'gaax jangx duqv zinh ndaangc ninh haih gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx tipv maengc bun ninh ziangh. Mbuo buatc taux butv baengc daaih ninh aav lamh daic aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Liuc leiz ziangx meih biauv zong haaix nyungc baac meih daic aqv. Ninh hnangv nor tov Tin-Hungh tipv ziangh maengc bun ninh. Mbuo jangx duqv Ye^le^mi nyei, ninh yiem wuov kuotv oc, ninh douc Tin-Hungh waac gorngv mbuox mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, mbuox mienh mv muangx oc, mienh nzorng gaax ninh zorqv hnyouv, zorqv ninh dapv jienv kuotv. Liuz doz ninh mbuo mingh jaiv buoz nyei la'hopv wuom daaih doz njiec ninh, ndopv ndutv nzengc ninh mbuo gorngv oc, yiem jienv kuotv. Mv baac ninh gorngv mbuox ninh mbuo, douc jaav leiz mienh mbuox hungh gorngv, mbuo mingh mborqv jaax duqv hingh, mingh mborqv jaax duqv hingh. Mv zuqc gorngv hnyouv, Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Douc zien leiz daaih gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh dingc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo mv muangx oc. Zoux nqa'haav Tin-Hungh gorngv mbuo mv muangx mingh zaangc zienh oc, oix zuqc mingh zoux nouh 70 hnyangx oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv naaiv sinx ninh sienx fim zueiz jienv, ninh njaaux nyei waac mv maaih dauh mienh muangx, mv baac ninh njaaux zien nyei waac ninh nyei maengc. Mv gunv gorngv haaix nyungc bun mbuo sienx dorngc, haaix nyungc bun mbuo sienx pien, haaix nyungc bun mbuo sienx piatv, haaix nyungc bun mbuo sienx zorpc nyei jauv oc, Tin-Hungh oix sinx deix cuotv nzengc daaih. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buangv nzengc maaih ziex dauh mienh sienx dorngc taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh sinx ninh mbuo. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx piatv nyei jauv, Tin-Hungh sinx ninh mbuo oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx zorpc nyei jauv, Tin-Hungh sinx ninh mbuo. Yiem ih jaax hnoi mbuo daaih maaih oc, sienx zorpc mienv nyei jauv, sienx zorpc ziex nyungc jauv, Tin-Hungh oix sinx ziex nyungc. Mbuo oix zuqc longc Ging-Sou zoux mbuo nyei cih cun ndorqc, zaah gaax ganh nyei hnyouv, zaah ganh zoux nyei sic, zaah ganh nyei jauv, mangc gaax oc, haaix norm dorngx, haaix nyungc sic sinx mbuo oc, bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zuotc Ging-Sou hnangv Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, mv zeiz goiv deix, goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaiv oc, hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo haih hiuv duqv naaic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc oc, haaix dauh mienh jaa zuqc sinx naaiv deix oc, zien sienx fim naaiv buatc ninh mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa ngorc taux tin-dorngh nyei jauv, jaa mangc mv duqv yiem tin-dorngh nyei dorngx. Mbuo buatc oc, dongh ninh mv zien sienx Tin-Hungh mienh oc, yietv zuqc sinx dien hnangv ninh mbuo biaux mi'aqv. Yietv zuqc sinx dien hnangv mbuo hiuv duqv naaic jaav mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim bun mbuo haih zieqv duqv gorngv haaix nyungc jaav fai haaix nyungc mbuo zuqc zorqv cuotv dorh zien nyei bieqc oc, haaix nyungc hoic mbuo, haaix nyungc oix zuqc mbuo zuqc guangc, haaix nyungc haih tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, haaix nyungc bun mbuo leih go Ziouv nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc bun mbuo haih jiez gorn leih go Ziouv, Tin-Hungh dorh nyungc daaih sinx mbuo nyei maengc aqv. Dorh douz daaih sinx oc, hnangv Apc^laa^ham nor. Mbuo buatc taux ninh maengc oc, liuz dorh naaiv daaih sinx yiem ninh maengc. Mbuo naaic gaax ganh oc, yie qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx yie, maaih haaix nyungc yie zuqc Tin-Hungh sinx oc. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh sinx mbuo nyei maengc oc. Hnangv gorngv nor, maaih deix mienh mbuo maaih gamh nziex nyei sinx oc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo duqv hingh jiex oc. Mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh sinx naaic mbuo nyei gamh nziex jauv weic zuqc mbuo gamh nziex, gamh nziex taux ziex nyungc, gamh nziex taux hoqc nqaang nyei sic, gamh nziex taux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih deix oc, mbuo mv daan hnangv oc, maaih deix mbuo cai oc, mbuo zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh sinx mbuo, mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, cai Ging-Sou. Oc, mbuo Ging-Sou mengh nyei hnangv nor gorngv, mv baac mbuo cai taux, mbuo qiemx zuqc ninh sinx taux mbuo gorngv mbuo gengh haih bungx hnyouv Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei waac gengh zien. Maaih deix mbuo maaih zorpc nyei jauv oc, mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv, zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh mbuo zaangc zienh, ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih mbuo sienx zorpc mienv nyei ziex nyungc nyei, mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx guangc nzengc deix nyungc mi'aqv, bun mbuo gauh zien hnangv jiem nor. Ih zanc Meiv Guoqv jiem mbuo sinx duqv ndongc haaix, mv baac gorngv 99.9 hnangv haih zien nzengc yietc zungv. Weic zuqc ninh mbuo sinx mbu'ziex nzunc mv baac maaih jiem nqaiv yiem gu'nyuoz zorpc jienv, mbuo mangc mv buatc mv baac corc maaih yiem gu'nyuoz. Mbuo nyei maengc yaac zanc-zanc hnangv nor zuqc sinx jienv oc. Mbuo sienx daaih lauh, maaih camv mienh sinx daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh sinx. Zinh ndaangc dongh mbuo kov sienx daaih maaih deix mienh mbeix buatc zungv zuqc sienx zuqc Tin-Hungh sinx aqv oc. Mbeix buatc dien hnangv, hnangv ih zanc nor, zuqc zoux norm leiz aqv loh. Hnangv nor mbuo hnoi-hnoi mingh nyei biauv oc, weic zuqc muonz-muonz nyei buatc hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh naaic ninh longc ziex nyungc sinx nyei. Maaih deix naaic mbuo buatc taux oc, mv daan hnangv maaih deix naaic yiem ninh mbuo maengc nor, maaih ziex nyungc zuiz yiem mbuo maengc, mbuo zuqc Tin-Hungh sinx mbuo benx cing-nzengc daaih. Oix zuqc sinx daaih benx mbuo benx cing-nzengc daaih yiem mbuo maengc. Baulo ninh gorngv Tin-Hungh sinx mbuo weic bun mbuo haih benx domh mienh. Domh mienh naaic mv zeiz gorngv fu'jueiv naaic sienx fim wuonv, mienh lunx mienh naaic dengh wuonv deix, domh mienh naaic sienx fim wuonv oc. Ging-Sou naaic hnangv gorngv yiem E^fe^so Sou da'3 zaang 14 taux yiemc naaic ninh gorngv, mbuo Tin-Hungh sinx mbuo naaic bun mbuo haih sienx fim wuonv weic bun mbuo haih benx domh mienh. Mbuo buatc maaih deix mienh naaic ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc mv baac buatc ninh mbuo sienx fim wuonv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo benx domh mienh nyei sienx fim. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic Baulo gorngv taux sinx, sinx jiex nyei sienx fim fai sinx jienv nyei sienx fim naaic, da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'3 gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic laengz zingh se horpc nyei, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv faaux. Gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Naaiv sinx sienx fim aac. Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hnyouv mbuo nduqc norm jiu-baang tengx yie hnangv. Yie buatc Tin-Hungh sinx mbuo ziex nyungc nyei, jaa sinx mbuo, buatc mbuo jaa sienx fim henv jienv faaux. Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang mienh oc, da'yietv Ko^lo^si Sou oc, ninh gorngv, Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'3 taux da'4 ninh gorngv, Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo, weic zuqc yie haiz mienh gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mbuo buatc mv deix i nyungc naaiv, yietc sungv buoz i jieqv buoz nor, yietc sungv buoz i jieqv buoz nor, mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo sinx jiex sienx fim, mbuo ziouc gauh haih gan longx Tin-Hungh. Haih gan longx Tin-Hungh mienh, mbuo haih gauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic camv nyei, mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv nor, mbuo mv gorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh sinx jiex mbuo oc. Sinx jiex mbuo sienx fim naaic aqc duqv nyei. Weic zuqc baamh mienh nyei hnamv naaic mbuo buatc taux mv zeiz hnangv Tin-Hungh nyei benx siev nyei hnamv. Weic naaiv gengh jienv gorx, sorng mbuo duqv sinx liuz sienx fim nyei mienh, mbuo ziouc hnangv nor. Naaiv nqa'haav laai nyungc, da'faam nyungc, sinx liuz sienx fim nyei mienh mbuo ziouc buatc hnangv nor. Sinx liuz sienx fim nyei mienh ziouc hiuv duqv Ziouv camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei ceix, ninh nyei en ceix camv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh, yaac ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mouz deic hnangv nor, yietc zei oix zuqc hiuv Yesu camv faaux. Mv maaih haaix dauh gorngv, o, yie haiz maaih deix mienh gorngv, yie doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv loh. Yie gorngv mbuox mbuo, doqc Ging-Sou mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv maaih hnoi doqc ziangx nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo mv doqc Ging-Sou mienh, ninh mbuo gorngv ninh doqc ziangx Ging-Sou nyei mienh hnangv. Ging-Sou naaiv meih jaa doqc bun meih jaa hiuv duqv gorngv meih mv hiuv. Meih jaa doqc meih buatc Tin-Hungh jaa ndo gorx, meih gengh hnamv zaaic gorx Tin-Hungh. Daaih dongh wuov yiemc Ging-Sou meih doqc ziex nzunc, meih buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh aengx dorh meih daaih njaaux taux ziex nyungc eix leiz. Meih jaa doqc jaa ndo, meih mv hnoi doqc ziangx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc camv faaux. Naaiv naaic hnangv nor, duqv sinx liuz sienx fim naaic camv faaux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc hoqc Ging-Sou oc. Mv maaih hoqc zuqc ziangx nyei. Maaih deix gorngv, o, yie sienx duqv 30 hnyangx loh, sienx duqv 50 hnyangx loh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, se daaih hnamv Tin-Hungh, se daaih ei Tin-Hungh. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo sinx liuz sienx fim nyei mienh oc, ziouc maaih mbiuv caux biux mengh yiem zoux nyei gong. Sinx liuz sienx fim nyei mienh naaic maaih mbiuv yiem, biux mengh yiem ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx taux meih mbuo sienx Yesu zoux nyei gong. Ninh gorngv meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv yaac kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Mbuo buatc oc, sinx liuz nyei sienx fim naaic maaih mbiuv yiem mbuo zoux gong. Weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh duqv sinx liuz oc, ninh mbuo gengh zoux gong kouv nyei weic Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic maaih camv nyei oc, mbuo mv oix zoux weic Tin-Hungh. Mv baac nzuonx seix nor, haiz mienh gorngv, m'dauh mienh zoux ziangx Tin-Hungh gong mi'aqv loh. Norm ziangh hoc naaic mv zeiz norm ziangh hoc bun mbuo naaic taux gorngv m'dauh mienh zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh oc. M'dauh mienh ndie daux gaux weic jiex mienh nyei fai? Tengx mienh nzaaux jiex zaux nyei fai? Ninh hnangv nor zoux, mv baac mienh jiex jauv ninh hnangv nor zipv mienh fai? Ninh nyei nyaanh ninh maaih naaic ninh hnangv nor siev weic Tin-Hungh nyei fai? Mv maaih dauh naaic taux mienh gorngv ninh zoux ziangx gong mi'aqv nor. Mbuo daaih laaic duqv gorngv ninh zoux ziangx gong weic zuqc ninh daic mi'aqv oc. Mv baac zien-zien mbuo nyei maengc naaic, ninh gorngv se gorngv mbuo duqv sinx jiex mbuo nyei sienx fim nyei mienh, mbuo gengh zanc-zanc oc sienx wuonv Tin-Hungh yaac zoux Tin-Hungh gong, mv daan zoux Tin-Hungh gong, zoux gong kouv weic Tin-Hungh. Maaih yie naaiv oc, mbuo daux gaux kouv nyei weic Tin-Hungh nyei fai oc? Maaih deix gorngv, o, yie njiec hnaangx daux gaux hnangv lorqc. Mbuo gengh longc yietc dimv, i dimv, buo dimv daux gaux weic mienh nyei fai, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh? Mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zoux zuiz naaic, mbuo hnyouv mun nyiemv weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz nyei fai? Zoux gong kouv weic Tin-Hungh oc. Zoux diuh nyungc mbuo gorngv mbuo zoux nyungc gong kouv gorx, ziangh hnoi souv, ziangh hnoi dongz oc. Hnangv nor mbuo gueic jienv tov Tin-Hungh. Mbuo zueiz jienv doqc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix gorngv yie zueiz jienv caux mienh gorngv waac nor, biaa dimv mv njormh lorqc. Koi Ging-Sou daaih nor biaa dimv hnangv zungv haih njormh nyei. Weic zuqc mbuo mv zoux gong kouv weic Tin-Hungh oc. Maaih deix gorngv yie doqc mv duqv hnangv nor mbuo zueiz jienv muangx oc. Ih zanc naaic mbuo haih bungx muangx Tin-Hungh doz. Lungh muonz zanc bueix njormh nor meih ziangh muonz muangx duqv nyei. Mbuo horpc zuqc naaic zorngv mbuo muangx naaic yietc norm buoqc zaangc oc, siec hnoi naaic mbuo muangx nzengc buonv Ging-Sou mi'aqv. Corc mbuo oix muangx nyei mienh naaic hnangv nor. Siec hnoi naaic mbuo muangx duqv nzengc yietc buonv Ging-Sou nyei. Weic naaic jienv nyei fai bun mbuo, mbuo gengh maaih hnyouv hnangv nor fai sienx liuz sienx fim naaic hnangv nor. Da'faam nyungc, sienx liuz nyei sienx fim nyei mienh naaic ziouc maaih goiv yienc nyei maengc. Sienx fim, sienx liuz sienx fim nyei mienh naaic maaih goiv yienc nyei maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv nyei doz maiv daan yiem meih mbuo naaic zunh cuotv mingh gormx Me^se^ndo^nie Saengv caux Aa^kaa^yaa Saengv hnangv. Norm-norm dorngx nyei mienh yaac haiz gorngv meih mbuo sienx longx Tin-Hungh. Yie mbuo ziouc maiv zuqc aengx gorngv haaix nyungc aqv. Wuov deix zuangx mienh gorngv yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv ninh mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh, weic fu-sux ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zien nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv meih mbuo yaac zuov Tin-Hungh nyei Dorn yiem tin-dorngh njiec daaih, dongh daic mingh Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih nyei Yesu. Ninh yaac njoux meih mbuo leih ndutv nqa'haav hingv maiv zuqc Tin-Hungh nouz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'ziepc yiemc gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei maengc. Mv yiemc Ging-Sou hnangv nor, meih mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv, mbuo haiz zien leiz liuz, mbuo haiz kuv fienx liuz orqc, mbuo sienx zien leiz weic zuqc hnyouv mbuo guangc nzengc mbuo miuc-fangx, guangc nzengc baaix zienh nyei jauv, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fu-sux ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo haiz mbuo gorngv gorngv mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih, dongh mbuo zuov jienv Yesu ziangh hoc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun mienh yiem diuh norm dorngx yaac haiz taux gorngv mbuo nyei sienx fim. Baulo gorngv, yie taux norm dorngx yie zungv zuqc zunh taux mbuo, weic zuqc mienh gorngv meih mbuo yietc zungv taux naaiv ganh norm saengv. Mbuo deic-bung ih zanc haaix nyungc baac maaih jiu tong nzengc. Sormv mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mv zuqc mienh gorngv taux, mienh haiz taux nyei. Mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor zoux naaic, longx nyei sic maaih mienh gorngv taux, waaic sic mienh gorngv taux aqv. Weic zuqc lungh ndiev naaiv mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv naaiv ih zanc naaic, haaix nyungc siepv gorngv gauh siepv deix, gauh siepv deix nziaaux orqc ih zanc naaic. Hnangv nor, weic naaiv orqc, sinx liuz sienx fim naaic zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Mv daaih gorngv sinx liuz nyei sienx fim naaic hiuv Ziouv camv faaux nyei maengc hnangv. Sinx liuz sienx fim naaic maaih mbiuv yiem gorngv orqc zoux nyei gong hnangv orqc. Sinx liuz sienx fim nyei mienh ziouc benx fingv jiex daaih nyei mienh, fingv jiex daaih nyei maengc nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu, yie mbuo nyei maengc ziouc haiz hnangv fingv jiex daaih. Ninh gorngv, mbuo gan longx Tin-Hungh nor, bun dieh dauh mienh nyei maengc yaac haih fingv jiex daaih. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'faam zaang da'betv yiemc, Baulo ninh gorngv, weic zuqc Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh mbuo gan longx Tin-Hungh, mv nyei maengc haih fingv jiex daaih. Mbuo buatc nyei, yiem mbuo maengc mbuo buangh zuqc mienh nyei. Meih mbuo buangh zuqc ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo haiz gorngv ninh mbuo maengc gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo, mbuo buangh zuqc caux ninh mbuo gorngv liuz waac, mbuo haiz mbuo nyei maengc haaix jangx haiz orn-lorqc, haaix jangx fingv jiex daaih, haaix jangx duqv kuinx, duqv orn, duqv nunz oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac mbuo caux ninh mbuo buangh, caux ninh mbuo gorngv liuz waac nor, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv haih fingv jiex daaih. Mbuo duqv sinx liuz sienx fim naaic hnangv nor, maaih leiz gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc liuz oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, dieh dauh mienh buangh zuqc fih hnangv nyei. Mbuo dorh mbuo buangh liuz, Tin-Hungh haaix nor tengx mbuo liuz, mbuox ninh mbuo oc, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei maengc gengh haih duqv fingv jiex. Mbuo buangh liuz Tin-Hungh haaix nor tengx mbuo, ih zanc Tin-Hungh haih tengx yie hnangv nor. Sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh naaic ziouc benx hnyouv jangv nyei mienh, hnyouv ndaauv nyei mienh. Baulo ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor tengx Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx mienh. Ninh mbuo buangh kuonx naanc nyei seix ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc haic, cingx daaih maiv gunv ninh mbuo ndongc naaiv jomc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv cuotv fim gapv nyaanh. Yie haih tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv, ziux ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo cuotv fim gapv, zungv gapv gauh camv naaic. Se ninh mbuo ganh maaih hnyouv zoux, ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun yie mbuo maaih buonc nzie Yiutai Saengv Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Naaiv zorqv mbuo mangc taux ninh context nor, wuov deic-bung haanz yiem ndiev Yu^ndie Saengv, I^saa^laa^en oc, ninh mbuo mienh. Mv baac mv deix mienh naaiv, Maa^si^ndo^nie mienh naaic, ninh mbuo kungx sienx Tin-Hungh daaih duqv haiz kuv fienx oc. Mv baac ninh mbuo haiz taux kuv fienx gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn yiem ndiev Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo maaih deic-bung haanz, maaih kouv naanc. Ninh mbuo tov Baulo bun ninh mbuo maaih buonc gapv nyaanh daaih mingh tengx ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo maengc duqv sinx oc, weic zuqc mienh zeix yiem wuov Ye^lu^saa^lem zuqc mienh zeix oc, liuz ninh mbuo camv nyei biaux cuotv ga'nyiec daaih, liuz zunh jienv kuv fienx mingh, liuz kuv fienx gormx ga'nyiec Maa^si^ndo^nie Saengv. Ih zanc naaiv ninh mbuo hnyouv ndaauv, ninh mbuo oix nzuonx tengx ninh mbuo ganh mv maaih, ninh mbuo ganh jomc, ninh mbuo ganh ngorc, ninh mbuo ganh zuqc mienh zeix, mv baac ninh mbuo oix fongc horc deix bun Baulo mbuo dorh jienv mingh tengx Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang mienh yiem ndiev Yu^ndie Saengv. Sinx liuz sienx fim nyei mienh naaic benx hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei maengc nyei mienh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor longc oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, njaaux taux mbuo, mbuo hnangv nor longc Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei ga'naaiv gengh biux mengh benx fangx gorngv mbuo nyei sienx fim duqv sinx jiex fai mv duqv sinx jiex naaic, mbuo mangc duqv hiuv nyei. Ga'naaiv gunv mbuo fai mbuo gunv ga'naaiv? Ga'naaiv longc mbuo fai mbuo longc ga'naaiv? Naaiv naaic mangc duqv cing gorx ndie mbuo maaih mbuo hnangv nor longc nyei ga'naaiv. Mbuo maaih baengc nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv nyei. Zungv mbuo maaih baengc nyei mienh nor, yie naaiv haaix dauh zoux zorng-zengx duqv nzengc, mv zuqc yie gorngv oc. Yie naaiv mienh zorngv mbuo maaih baengc mun nyei mienh fai maaih baengc benx chronic nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv baamh gen nyei ga'naaiv mv jaaix bun mbuo. Mbuo duqv wangc siangx naaic jaaix gorx bun mbuo. Mbuo gan longx Tin-Hungh oix mingh tin-dorngh naaic jaaix jiex bun mbuo. Mbuo maaih nyungc hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc? Jiez gorn sinx mbuo, se gorngv mbuo maaih nyungc baengc mv baac mbuo corc mv gaengh hiuv duqv sinx mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo, bun mbuo maaih nyungc maengc. Mv baac se gorngv weic zuqc nyungc mienh naaiv, ninh mbuo duqv Tin-Hungh sinx liuz ninh mbuo nyei maengc naaic, ga'naaiv naaic mv jienv nyei naaiv baamh gen naaic. Ninh mbuo buatc ga'naaiv haih jiex nyei, ninh mbuo mangc nzuonx ninh mbuo nyei maengc oc, maaih ziex dauh butv-zoih mienh daic haih dorh nyungc mingh. Hnangv Yopv gorngv nor, yie la'gaengv cuotv seix, la'gaengv nzuonx seix. Liuz ninh mbuo maengc ninh mbuo mangc ganh nyungc nyei, ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv naaiv mv haih dorh mingh tin-dorngh, mv baac ninh mbuo hnangv naaiv fungx ndaangc mingh tin-dorngh. Ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo jiez gorn fungx ndaangc mingh tin-dorngh, bun mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong, bun mienh mingh fu-sux Tin-Hungh. Naaic mbuo hnangv nor, ninh mbuo maengc naaic hnangv taux hnangv nor aqv. Sinx jiex nyei sienx fim nyei mienh benx nangh nyei sienx fim. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc sienx fim oc. Zorqv mbuo doqc taux Ging-Sou, Yaagorpc Sou oc, Yaagorpc Sou 2 zaang 14 taux 17 naaic, mbuo buatc taux Yaagorpc gorngv taux maaih buo nyungc sienx fim nyei jauv. Da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc sienx fim naaic benx daic nyei sienx fim. Daic nyei sienx fim naaic kungx gorngv hnangv mv baac mv ei jienv gorngv nyei waac zoux naaic benx daic sienx fim. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'nyeic nyungc sienx fim naaic mienv nyei sienx fim. Mienv nyei hungh oc, kungx hiuv duqv hnangv, gamh nziex nyei, sin zinx jienv yiem nyei, mv baac mv ei jienv zoux, mienv nyei sienx fim. Mv baac Yaagorpc ninh gorngv nqa'haav laai nyungc da'faam nyungc sienx fim, nangh nyei sienx fim naaic, nangh nyei sienx fim naaic liemh gorngv, liemh hiuv, liemh haiz, yaac maaih hnyouv buangv, buangv hnyouv, buangv eix, ei jienv zoux. Haiz liuz ei jienv zoux wuov dauh oc, naaiv naaic mbuo hiuv duqv hnamv nyei ei jienv zoux. Ging-Sou ninh gorngv benx nangh nyei sienx fim, benx active faith, benx dongh mv daic nyei sienx fim oc. Gorngv sienx nyei mv baac mv ei jienv zoux, gorngv nzuih gorngv nyungc, maengc ziangh ganh nyungc oc, mv doix-diuc, benx daic nyei sienx fim. Zorqv daic nyei sienx fim naaic mv haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx nangh nyei sienx fim bun Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv. Hnangv mbuo buatc oc, setv mueiz waac, hnangv mbuo buatc Hipv^lu Sou 11 zaang oc, wuov deix mienh nyei sienx fim nor, ninh mbuo mouz laanh zuqc sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang 4 yiemc mingh taux 32 yiemc, weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Apc^laa^ham hnangv nor zuqc sinx. Weic Enokv maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Weic Noyaa maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Weic, ninh gorngv weic I^sakc maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Weic Yaagorpc maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Weic Yosepv maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Weic Mose maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Weic I^saa^laa^en maaih sienx fim, ninh hnangv nor zuqc sinx. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor sinx oc, mbuo zuqc nzuonx mingh doqc Ging-Sou. Yiem Dih Deic Douh doqc jienv daaih mbuo buatc aqv, ninh mbuo hnangv nor sinx. Mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc hnangv nor sinx. Meih zoux ziangh horngh nyei mienh, meih die hnamv meih, meih gorx mbuo nzorng gorx meih, zorqv meih mingh an jienv kuotv, dorh meih mingh maaic mingh, gorngv mbuox meih die gorngv meih daic mi'aqv. Maaic mingh tengx mienh zoux bou, meih zoux longx nyei sic, zuqc mienh nyei auv oix daaih hoic meih, oix meih caux ninh. Meih biaux mv oix caux mienh nyei auv, mienh auv gorngv nduov gorngv meih naaic oix caa ninh, zuqc ninh wuonx jienv loh. Yiem wuov loh ninh yaac gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, yiem kuotv, yiem nouh, yiem loh zuqc sinx 13 hnyangx oc, liuz zuov taux ninh duqv faaux taux yiem hungh dinc. Yiem hungh dinc zoux da'nyeic hlo jiex dauh hungh. Ninh youz mbuo mv maaih nyanc, ninh gorx mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, daaih lorz ninh jaauv winh mv zeiz oc, ninh hnamv ninh mbuo, nyiemv weic ninh mbuo. Ninh gorngv, mbuo hnamv jienv zoux hoic yie, mv baac Tin-Hungh bun yie daaih njoux mbuo. Hnamv gaax wuov dauh sieqv dorn dongh gorngv hoic ninh, bun ninh wuonx loh wuov. Ih zanc ninh zoux hungh hlo jiex oc, zorqv dauh mienh nyei nqox, zorqv dauh mienh nyei auv daix jienv duqv aqv. Mv baac ninh hnangv nor zoux corc guangc zuiz. Tin-Hungh sinx nyei mienh naaic hnangv nor, sinx liuz sienx fim nyei mienh naaic mbuo buatc taux cing nyei hnangv nor. Mbuo mv haih wuonv oc, gorngv mbuo mv zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo tov Tin-Hungh oc, mbuo haaix dauh tov Tin-Hungh tipv sienx fim nyei mienh. Jangx duqv haaix Ging-Sou naaiv maaih nduqc nyungc sai-gorx mbuo tov oc, Ziouv aah, tov meih tipv yie mbuo sienx fim, njaaux yie mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo oix tov Tin-Hungh tipv mbuo sienx fim, mbuo tov Tin-Hungh sinx mbuo. Mbuo nyei sienx fim naaic, Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim aeqv, Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih sinx. Longc baengc nyei jauv daaih sinx, longc mienh hoic jauv daaih sinx, longc mienv hoic sinx oc, longc ziex nyungc meih buangh nyei sic daaih sinx. Yosepv mbuo buatc oc, ndortv ninh nyei biauv, ndortv ninh nyei hmuangv doic, ndortv ninh nyei gong, zuqc wuonx loh. 13 hnyangx naaic Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih sinx, liuz bun ninh haih zoux domh jien, haih zieqv duqv. Naaiv nor mbuo buatc i saauv nzengc aac, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zuqc doqc hnangv. Sinx jiex nyei sienx fim naaic gengh mbuoqc horngh nyei sienx fim. Hnangv Yesu ganh mbuoqc horngh Kaa^naa^an, Kaa^mbe^naa^am wuov dauh baeng-bieiv nyei sienx fim. Mbuo jangx jienv haac, baeng-bieiv nyei bou butv baengc. Baeng-bieiv nyei bou mingh heuc mv deix zoux hlo mienh mingh tengx Yesu tov, tov Yesu daaih tengx zorc. Mv deix mienh gorngv mbuox Yesu, mv dauh mienh naaic hnyouv longx haic, mv dauh baeng-bieiv naaic hnyouv longx haic, cuotv nyaanh tengx yie mbuo gomv zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, ninh gengh maaih hnyouv sienx Tin-Hungh nyei. Yesu gorngv, haaix nor yie mingh zorc, meih heuc yie mingh, yie mingh. Yesu yangh jienv jauv mingh mv dauh baeng-bieiv mienh nyei biauv. Baeng-bieiv mienh haiz gorngv Yesu daaih ninh biauv, ninh bun waac mingh mbuox Yesu. Ninh gorngv mbuox Yesu, meih mv zuqc daaih yie nyei biauv, yie mv puix duqv meih daaih. Weic zuqc yie mv puix duqv meih daaih, yie zoux baeng-bieiv, yie gorngv hnangv nyei baeng, zoux nzengc aqv. Ih zanc meih gorngv hnangv, yie mv puix duqv zipv meih, meih gorngv hnangv, yie nyei bou nyei baengc yaac longx aqv. Yesu haiz ninh hnangv nor, Yesu mingh jangv lamh taux ninh biauv oc. Yesu haiz ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu hnangv nor gorngv. Yesu gengh mbuoqc horngh gorngv ninh nyei sienx fim. Yesu huin nqaang daaih gorngv mbuox mv deix mienh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv gaengh buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Lugaa Sou 7 zaang 9 yiemc, Matv^tai Sou 15 zaang 28 yiemc. Mbuo maaih sic oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mbuox haaix dauh? Mbuo maaih sic, maaih baengc, maaih mienh ging-borqc, maaih mienv ging-borqc, maaih kuonx naanc, maaih naanc zingh, maaih ziex nyungc sic naaic, mbuo mingh lorz haaix dauh zorc? Mingh lorz Yesu oc. Horpc zuqc mingh lorz Yesu gorx. Mbuo sienx gorngv Yesu ninh haih bun mbuo duqv longx nyei. Sortv Yesu, mbuo mv duqv longx, mbuo yaac sienx Yesu. Mbuo jangx duqv haaix dauh hnangv nor nyei? Ndaa^ni^en nyei doic buo dauh oc, zoux ziangx zienh. Haaix dauh mv gueic njiec baaix zienh oix zuqc zoi bieqc douz kuotv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv gueic njiec baaix zienh. Yie mbuo sienx gorngv meih zoi yie mbuo ndortv douz kuotv, yie mbuo sienx gorngv yie mbuo Tin-Hungh haih njoux nyei. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo, yie mbuo yaac mv baaix zienh, yie mbuo daaih zaangc Ziouv. Mbuo maaih nyungc sienx fim nyei fai? Douz sinx nyei sienx fim meih hnamv gaax, ninh mbuo yiem wuov douz sinx cuotv daaih, mv deix mienh gengh yiem wuov zoi njiec douz mbiorqc, zoi njiec buo dauh mv baac buatc biei dauh oc, hungh buatc biei dauh. Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh mbuo. Mbuo nzuonx mingh doqc Ndaa^ni^en Sou oc, mbuo buatc aqv. Sinx njiec nyei sienx fim naaic hnangv nor. Yesu gorngv ninh gengh mbuoqc horngh haic, mv buatc jiex mienh. Mbuo maaih sic nyei ziangh hoc, mbuo maaih mv deix jauv nor, mbuo mingh lorz Yesu. Mbuo maaih mv nyungc sienx fim, sinx jiex sienx fim. Ging-Sou gorngv mbuo maaih sienx fim hnangv lai-jaaix nyim nor, heuc mbong tuix mbong zuqc tuix nor. Naaic mv maaih leiz gorngv mbuo zuqc mingh seix mangc gaax mbuo nyei mbong haih tuix. Maaih sienx fim naaic mbuo mv zuqc hnangv nor zoux naaic, naaic maiv lamh longc oc. Maaih leiz gorngv mbuo nyei baamh mienh naaic mbuo nyei sienx fim hei haic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, Tin-Hungh gorngv sienx fim hei haic weic, mbuo sienx fim hei haic weic, mbuo sienx fim hei haic weic. Mv gunv yiem nzangv fai mv gunv zunc mienv cuotv fai mv gunv haaix nyungc baac, Yesu gorngv ninh sai-gorx mbuo sienx fim hei haic weic. Oix hlo yiem sienx fim oix zuqc sinx. Zuqc sinx nyei ziangh hoc mv zeiz hungh hec. Sinx liuz za'gengh buatc cing hnangv sinx jiem nyaanh singx nor. Deix baav douz jaa hiaangx jaa sinx oc. Mbuo jaa buangh zuqc kouv naanc jaa sinx. Yiem naaiv nor mbuo buatc mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix maaih wuonv nyei sienx fim, mv baac maaih camv nyei mv oix bun Ziouv longc Ging-Sou sinx, longc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc sinx, longc baengc sinx, longc mienh sinx, longc mienv sinx. Mv zuqc sinx sienx fim naaic, mv zuqc sinx nyei sienx fim naaic mv haih wuonv, mv haih cing, mv haih dingc. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv dauh dauh mienh oc, dauh dauh Giduc mienh maaih sienx fim fih hnangv. Mbuo nyei sienx fim yaac mv fih hnangv, mbuo nyei sienx fim yaac mv fih ndongc, mbuo nyei sienx fim yaac mv, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv dauh dauh mienh fih hnangv. Sienx fim naaic mv zeiz yiem nzuih gorngv nyei. Sienx fim naaic yiem mbuo sinx liuz mbuo ei jienv zoux. Sienx naaic oix zuqc ei jienv oc. Mbuo maaih mv dungx hnangv, hnangv yie gorngv nor, mv dungx hnangv mienv oc. Mv dungx hnangv mienv nyei sienx fim nor. Sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, gamh nziex nyei, mv baac mv ei jienv zoux. Yaac mv dungx hnangv daic nyei sienx fim nor, kungx nzuih gorngv hnangv, maengc maiv ei zoux. Liuz naaic benx daic sienx fim. Mbuo sienx fim naaic benx zuqc benx active faith. Janx nyei waac joux waac naaic benx active verb oc. Gorngv naaic mbuo sienx naaic zuqc maaih hinc cuotv daaih, zuqc zoux cuotv daaih, oix zuqc maaih mbiuv cuotv daaih. Yaac mv dungx gorngv kungx sienx nzuih hnangv, oix zuqc sienx yiem maengc. Naaiv setv mueiz mbuo ganh naaic ga'naaiv, Yaakopv gorngv sienx fim nyei mbiuv naaic bun mbuo zoux nyei sic yiem mbuo ziangh nyei maengc. Hnangv Yaakopv Sou 2 zaang 15 taux 16 oc. Mbuo oix zuqc sienx, maaih sienx fim, oix zuqc maaih sinx jiex nyei sienx fim. Naaiv naaic hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, corc mv maaih sienx fim nyei mienh hnangv nor. Mv yiemc Ging-Sou naaiv, Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc, yie jiez gorn yie mv doqc, mv baac yie setv mueiz yie se doqc bun mbuo muangx oc. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc, sienx fim wuov norm zaang Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc. Mbuo sienx gengh maaih Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei waac mbuo sienx nyei fai? Ging-Sou naaic, mbuo sienx nor mbuo ei nyei fai? Mv ei naaic mv haih sienx oc. Sienx naaic zuqc ei, benx sienx ei nyei jauv. Nor mbuo ganh zaah mbuo hiuv duqv nyei oc. Weic naaiv Baulo gorngv mbuo zuqc kouv ganh nyei hnyouv mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx. Naaiv mv zeiz mv maaih haaix dauh cai taux mbuo sienx nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx nor, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv, yie mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, Tin-Hungh ganh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo haiz mbuo gorngv nyei nzuih nyei waac, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnyouv, hiuv duqv mbuo zoux nyei sic. Yie mbuo mangc taux biouv hnangv, buatc ndiangx yie mbuo mangc biouv hnangv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, Mbuo zuqc maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Oix maaih sienx fim oix zuqc benx sinx jiex nyei sienx fim. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh longc haaix nyungc ih zanc norm ziangh hoc sinx mbuo sienx fim. Yie mv hiuv duqv gorngv yie naaiv mingh wuov douc Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo sienx fim. Mbuo buangh nyei sic oc, yie sienx gorngv haih sinx daaih bun mbuo gauh cing gauh zien, benx jiem benx nyaanh naaic oix zuqc sinx ziex nzunc nyei, jaa sinx jaa zien, jaa sinx jaa zien. Mbuo nyei sienx fim yaac hnangv nor, jaa sinx jaa wuonv, jaa sinx buatc Tin-Hungh jaa nqaengc. Yiem naaiv mbuo nyei maengc nor mbuo mangc taux mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Mbuo mv haih tauv qiex nor mbuo zungv mv maaih maengc mi'aqv. Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih oc, liuz biomv qiex bun mbuo, bieqc mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv Tin Deic Douh bun mbuo maaih lingh wuonh. Mbuo mienh waac gorngv maaih lingh wuonh. Liuz corc mbuo qiex dangx, Yaagorpc gorngv mbuo qiex dangx naaic mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin oc. Mbuo diemv qiex aengx nzuonx, nzuonx tin-dorngh fai diemv qiex mbuo mv sienx Yesu, dongh mbuo haih sienx Tin-Hungh ziangh hoc mv sienx nor, mbuo nyei diemv qiex oc, mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc fai yiemh gen i norm dorngx. Liuz maaih norm dorngx caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, maaih norm dorngx caux yietc liuz leih Tin-Hungh. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei sin aengx duqv ndaangh daaih gapv jienv oc, benx siang-sin gapv mbuo nyei lingh wuonh daaih. Hnangv nor mbuo benx siang-sin hnangv nor. Mbuo mangc mv taux norm ziangh hoc yiem wuov tin-dorngh oc, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv, mbuo doqc Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou naaic bun mbuo mangc fangx gorngv nqa'haav hingv njien-youh dorngx naaic hnangv nor. Liuz bun mbuo ih zanc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo haih diev duqv mbuo buangh nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv lorqc. Yietc liuz nyei dorngx naaic yiem tin-dorngh, mbuo haih diev duqv mbuo buangh nyei. Yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Mv baac yie sienx dingc gorngv se gorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh jaa sinx mbuo nyei sienx fim, mbuo jaa sienx wuonv Tin-Hungh.